Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga analyst channel yeah of course ni muthetha khalwela hi xonge rhangani loyi nga ta hi king loyi nga of course na vanhu vo fana vo king tsonga hi n'wi linga na vo sinampaka kwala hi n'wi linga na vo gaza boxa vanhu va yena na lava va linkiwa swin'we and then emakumu hi ta hi kha hi hetelela hi timhaka ta mafamba ya previous mi nga ma hleketa hi fike hi endla e video laha of course xonge rhangani kahle kahle a ri karhi a kandziyiwa kahle kahle hi gaza ku kha ku vhotiwa a ku lava a ku vhoteriwa yena and also sinampaka okay. However swi tikombe na ku ti-votes letiyani ku ve na some issues nyana ku ya hi n'winyi wa ndhawu because hi fike hi twa Gaza boxa ka video leyi nga fika yi endla a fika a ku mara laha hi nga fika hi vona n'winyi wa Amos Resort wena buti Raymond Baloyi va fika va ku ha boss hi kombela ku ku nga vi na ku xava masagwadi laya laya okay ni mi vulile ku vanhu va ti chuzela hi voxe hi to sina mpako u nga vula swin'wana loko a ri ka leyo hi hu As you have heard so ngwenya laha n'winyi wa ndhawu tanihileswi mi nga swi vona kwala se swi loko yona se a yi cinca miehleketo se ni ku heyi a ku vekeliwe both hi yona yi nga tsala so swi loko leswiwa se a yi swi vona ku se yi tiveke ehansi ka ntshikelelo I don't think a yi swi expect-ini ku swi nga fika swi va hi ndlela leyi so loko hi swi langutisini swi very very clear ku swa ku n'winyi wa ndhawu a ehleketa loko Xonge Rhangani hi yena a nga ta wina tanihi sweswi a nga a big artist ma vona nyana mhaka leyi which means ku na a high possibility yo mi kuma ku loko ku va ku yena Xonge Rhangani ku nga ya va vanhu va nga ya va hlayeni ka event ma yi twisisa mos mhaka leyi compared to loko mi kuma ku va ku yena Sinampaka loyi a nga ku tirheni kahle mara hi fike va hi kha hi twisa ku wa ha ri an artist leyi ntsanana so swi swi komba ku so business wise yi le ku tsekatsekeni ngwenya however e Gaza boxa xi lwini xi lwini because a fika posta this post after creating that video of course a swi a swi beka Facebook straight a fika kombisa ku a ku ende hi vuri leswi hi swi lavaka hi te sinampaka as you can see kwalaho a ku ku nga vi na ku twanana vusiwana a swi voni ku heyi n'winyi wa ndhawu se ya tsekatseka na mehe na swi twisisa na mina ku ya hi perspective ya yona however ni nga ku Gaza yi winini Gaza yi winini because ku ve ku huma e line up as you can see kwalano fika hi vona ku Sinampaka hi yena a nga win tanihileswi mi swi vonaka kwalano ku Sinampaka i winile hi walowo kwalano Sinampaka i winile nga vula tolo ku congratulations to her ku va a winile the event na Gaza yi n'wi sapotini na kwala ka ti-comment loko wo ya hi ka fike swi vona ku kha ku vulavuriwa hi swona still ku a va ri ku n'wi sapoteni swinene so kona i sapotiwile okay mara hi hlayisani swilo yini mara ma wisisa munhu wa mina ma then hi fika hi vona Gaza boxa tlhavu ya kamba ku inkomu Amos of course na mehe ni ta fika ni ta endla vuhakatimba as you can see vuhakatimba i yini vuhakatimba guys loko ni swi hlayela kun'wana guys ni kombela mi ni pfuna i yini vuhakatimba as you can see kwalano so hayi yeah i wini Sinampaka hopefully event yi ta famba kahle because ni ta ni yi feke ngopfu tihlo a ni mo n'wi zonda munhu wa mehe xonge rhangani o zondiwa njhe I mean like event ku va ku ri na vanhu yi famba kahle or else ku ta ku ve a loss hopefully yi ta famba kahle leswi ni nga ta swi vula ku a ku tali a ku tali vanhu a va yi va attend ku kombisa ku himpela a va ngo ku khanyeni because swi nge pfuni nchumu kuma ku va fika va vhota vanhu ka Facebook tanihileswi se swi chuhisa ku n'winyi wa wa ndhawu laha mi kuma vanhu va tlhela va nga yi mi kuma ku vo ndlela ku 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 khanya ntsena so hopefully swi ta va kha swi famba kahle vanhu va ta ya ka the event. And also in this case ni nga vula ku na yoho n'winyi a yi ve careful vanhu a ni va vhotini se a yi vi fair ngwenya ku ya yena Sinampaka because eyi swilo leswi leswi fambisaka swona sweswi pace leyi nga kona leyi ku nga hetelela se ku vuye swin'wana ka ti-events I hope you get what I'm trying to say so ni vona na ku eyi na swilo leswa ti-votes leswi yo a ri vanhu vo swi lava na va okay a hi hindzeni yaleyo ivi then of course tlhela hi vuya ka King Tsongo oh King Tsongo ya ha ri kona guys beef ya King Tsongo na Xonge Rhangani ya ha ri on ko ku vanhu swilo swa beef leswi lavo hina vo Master T hina hi nga na byongo byo byo bola hi hina hi hatlaku hi vona beef. Swi lava i borini swa so leswi ivi borini yeah so hi fike hi vona King Tsonga of course yi fike yi posta a ku ri ti 23 ta July a ni ti hayi mhaka leyi ta yi vuyela so a yi fike yi kombisa yi ku hoyi tani mi ta xava ti-U_S_B le Sunnyside as you can see loko hi fika kwala hi pfula kona ha swona ku hoyi yi na event le 17 le ka Gagashi le hi languta title yi fike yi tsala ku tani mi ta xava ti-U_S_B le 17 guys swilo leswiwani langutisa na ku swi suka kwini it's very very important munhu a langutisa beef yi very very simple mara i fike vi khe ni langutisa ku swi fike njhani ku ze ku tsariwa swilo swo fana na leswiya mi nga ma hleketa of course Xonge Rhangani of course i fika a tsala ku artist leyi of course ya ha xavisa swa ti-U_S_B ya n'wi disappoint-a yi fike yi endla ti-hit yi kota ku kuma tigigi leswi a swi hundzeriwile yena a nge teki mali ya yena of course a chela na i 100 rand just for a U_S_B a jikajika everywhere so King Tsonga la yo konyolola hi leswi hi nga ta swi vula swi vitaniwa ku konyolola leswi King Tsonga yi swi endlaku la loko yi tlhela ku ha mina tani ya ti xavisa ni ya ku xavisa ka ti-U_S_B le endzhaku ka loko of course ya kombisa ku ti nga ha xavisiwi so yo ku n'wi konyololeni so beef yi ya mahlweni and ti-beef ta ha ri ku teni na tin'wani ho mo tshama na ka Master Tiller ku na yin'wani beef file ni nga na yona yo ka yi nga related na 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 King Tsonga but file yi kona already ya beef yo karhi yi nga ta ya ka Xongi Rhangani so ngo mo subscribe hi ta hi kha hi update of course. And then of course hi vuya ka Mafamba mi nga ma hleketa oh Mafamba hi lowu wo tsalela na Manyangadzi papila a lava a lava ku n'wi suwa Manyangadzi hayi i ri E_P yi ta yi kha yi huma hi Friday Friday ku ta ku ri ti ma ta ku ri ti 26 so yi ta yi kha yi huma project ya yena se swilo swi helerile everything swi helerile na cover hi leyi as you can see kwalano track one va tsari ku lava ku i Byani Vita Byala as you can see kwalano featuring Ntsako Shirimani Ntsako Shirimani ku na Dr Joe Shirimani ku na N'wamankena featuring DJ Maivo number 3 ku na Xipendani number 4 ku na Byani Vita Byala remix number 5 ku na N'wamankena instrumental so kahle kahle it's more like ko va three ko va three tracks here because the other two tracks i ti remix swi loko ku hi yena swa ku ta ba swinene and then everything compose mani Mafamba na DJ Maivo except Byani Vita Byala by Mafamba DJ Maivo na Ntsako Shirimani oh DJ Maivo wa wa compose kahle I'm shocked DJ Maivo i nghenerile ka tin'wana ti-track I'm shocked guys okay ku produce Maivo as you can see Dr Joe Shirimani hi yo yi nga hetisa very co-producer swa ku hi yona yi nga hetisa hi yo yi nga finalize swilo so swilo leswiwa kahle kahle in overall yi nga vula ku a swi vangi team Shirimani swi va swi helerile I hope you get what I'm saying and then ya ku mix ku tlhela ku master DJ Maivo ku record-iwe kwini a Maivo Studios and then swa additional ma swo swi endliwe ka Shirimani Studio hence vo Master T hi te a yena a hi voni ku team Shirimani ya ha exist yena then cover yi endliwe hi Sikiza Graphics oh swi kahle swinene Mafamba front already a ni mi kombini hi yeleyo i tirheni Sikiza Graphics hopefully swilo swi ta kha swi famba kahle guys hi ta hi kha hi vona swi ya kwini because if o fika a tsandzeka ku ba hit la papila ra yena ri ta ri nga pfunanga nchumu against Manyangatsi so i fika ba hit hi leswi lavekaka sweswo hi leswo. Xandla famba xandla vuya va xandla famba xandla vuya hi ri yini xandla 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 vuya va xandla famba loko o ni pfuxela xandla famba nda ku pfuxela na mina xandla famba loko u ni whatsappa xandla famba nda ku whatsappa na mina xandla famba loko u ni fonelo xandla famba nta ku fonela na mina xandla famba loko u ni fakela xandla nda ku fakela na mina xandla famba loko u ni munya munya xandla famba ta ku munya vuna mina xandla famba loko mi ni landzula xandla famba ta ku landzula na mina xandla famba ni ri swandla swa hlantswana xandla famba xandla voya mani xandla famba n'wina mina riphutiso xandla famba vuya hi va xandla famba mi ri xandla xandla famba xandla famba xandla xi fambele mankumu xandla famba mina riphutiso nyana famba famba xandla vuya yeyi xandla famba loko u ni fonelo xandla nda ku fonela na mina xandla famba loko u ba kole beke xandla famba nda ku bela na mina xandla famba xandla vuya hi munghana xandla famba u ni nyenyela yini na xandla nda ku nyenya minduku xandla famba xandla vuya.